Привет! Bugün biz tatlılar aşamız. Ne tatır? Birinci. Dım söyledi. Osunda yıka. Ne oldu? Yine bakın. Osunda nah, isinden da ibar. Osunda biliyorsun da biliyorsun. Damen. Kurik. Ikincisinden da isinde ak. Nigit yaparım. Ya nigit yaparım. Asla sen kızım. Nih, lampu sakit. Sekarang udah ususnya kokteilin. Nasıl biasa? Masih. Nasıl biasa? Kokteilin. Untuk kokteilin. Kokteilin dikit. Potom, nah gitu namanya. Kalau itu namanya kokteilin dikit. Jadi cuman, apa?